Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat berjumpa kembali ya buat para sahabat saya dimana saja berada, bersama saya Rusri Indra. Di kesempatan pagi hari ini saya akan memberikan tutorial buat yang mengalami batuk ya. Batuk lama tidak sembuh ya. Mudah-mudahan dengan cara ini bisa menyembuhkan batuk para sahabat yang sedang menderita. Silahkan disimak videonya sahabat ya. Untuk yang pertama yang harus dipijit refleksi di bagian sini sahabat ya, di antara jari telunjuk dan jari tengah ya, di sini. Tekan perlahan, kan gini 2-3 menit ya. Belakangnya megang gini kayak gini ya. Yang kedua di bagian sini ya sahabat ya. Ini ya, dari bawah ke atas 2-3 menit ya. Terus di jari manis, di ujung jari tekan gini, dan yang terakhir di sini ya sahabat ya, tekan gini 2-3 menit.